Ready stok di sini ada golok tebas berkebun, bahan bilanya baja per, panjang bilanya di 40 cm, sangat panjang ya kan. Udah dipintahan copotan patah kayunya dari kayu sono keling barang siapa ke sudah tajam. Bisa COD, bisa transfer, langsung saja hubungi via WhatsApp. Jangan lupa subscribe. Banyak golok-golok terbaru dan modern dan lainnya.